Möndulhalli jarðar er hve mikið jörðin hallar. Allar reikistjörnurnar mynda eins og disk og sumar reikistjörnurnar eru með mjög lítinn möndulhalla, til dæmis Venus sem er 3 gráður. Það þýðir að ef að þetta er sólin hérna og svo mynda reikistjörnurnar svona disk sem þær snúast í kringum, ef við horfum þvert inn í sólkerfið, að þá er hann næstum því alveg réttur, snúningsásinn næstum því alveg réttur á við sólina, en hjá jörðinni þá hallar hann bara alveg töluvert. Þetta er 23,5 gráða. Það er að segja hornið sem myndast hérna á milli, frá því að vera alveg 90 gráður á við sólina, eða sólkerfið. Það sem gerist þegar að jörðin hallar svona, því að hún hallar, ef að þetta er sólin, að þegar að jörðin er hérna megin, þá hallar norðurhvel frá sólu og þá sjáum þið, ef að það er bjart hérna megin, þá er bara myrkur hér. Það er myrkur stærri hluta sólarhringsins hérna, en það er myrkur stóra hluta sólarhringsins í okkur á veturna, við erum hér norðarlega, þá verða þessi áhrif ýktari. En á suðurhveli er þá sumar. En þegar við erum hérna megin, þá er þetta öfugt. Þá er bjart hérna megin og þá er bjart allar sólarhringinn okkur, því við náum bara rétt að fara yfir í dimma hlutan. Það þýðir að sólin sest í smá tíma hjá okkur, en það verður aldrei almennilega dimmt. Þannig að þess vegna er svona mikill munur hjá okkur á sumri og vetri, af því við erum norðarlega og þá er þetta ýktara. Við miðbaug, það er ekkert mikill munur, því að þá bara hallar þau annarkvort í þessa áttina eða þessa. Það breytir rosalega litlu, en það eru ekki árstíðir við miðbaug. Ekki þessar hefðbundnu árstíðir allavega, skiptast frekar í þurrtíma og regntíma. En möndulhallinn, hann veldur sem sagt árstíðum á jörðinni.